Si siman pasa Aruba a scapa un aanwijzing for di gobierno Hulandes, e siman aki lo por caba otro. Prome Minister Mike Eman tin un sesion di urgencia mañan cu gobernador Refunjol. E situacion di tension entre gobierno di Aruba y Hulanda ta parce di escala awe te na punto cu ta papia cu Hulanda lo kier aplica un instruccion riba Aruba, esta un aanwijzing. E hecho cu ainda gobernador no a firma presupuesto 2014 ta parce di hunga un rol fundamental den e crisis aki. Prome Minister Mike Eman a solicita un audiencia cu gobernador diabierna mainta pa haci un apelacion na gobernador di forma serio pa firma presupuesto fiscal 2004. Den ultimo siman di juni, Staten den su mayoria a aproba e presupuesto aki, pero el a keda pendiente di firma di gobernador. Esaki a hiba un crisis constitucional cu hasta a caba cu retiro di minister di Finansa. E minister a haya cu loke gobernador a haci ta inconstitucional. Entretanto, gobierno di Aruba y Hulanda, riba base voluntario, a yega na un palabracion. E pensamento ta pa sigura finansa publico di forma structural. P'esey a institui un comision pa yuda garantisa estabilidad di finansa publico di acuerdo mutuo. Pero ratificacion di presupuesto ta un obligacion constitucional di gobernador y no por mantene su mes sin tuma un decision concreto di esaki. Si no firma presupuesto, e mester present'e na Hulanda como tal. Un motibo por ta cu gobernador ta topa elementonan den presupuesto cu ta contra interes di Reino. Esey ta poco probabel. Di otro banda, gobernador ta di acuerdo pa presenta un ley den Staten pa aproba e autorisacion pa cubri e necesidad financiero mas inmediato di gobierno. Tur esey ta clarifica e rol constitucional di gobernador. E ley lo mester pasa den proximo dia, segun prome minister Mike Eman. Pero awor, ta parce cu gobierno di Hulanda no ta cumpliendo cu e acuerdo mutuo pa studia e merito di presupuesto 2004. Gobernador lo no a firma debi na presion di gobierno Hulandes, loke a escala e situacion tenso entre e dos gobiernonan. Den Conseho di Minister di Reino hasta a señala cu mañan ta pone un instruccion riba Aruba, esta un aanwijzing. P'esey mañan mainta prome minister lo acerca gobernador cu apelacion serio pa firma e presupuesto. Giovanni Müller, Noticia Anochi.